So finally, don atum, nanglitum kadokave ta thumbnail kelang pen chinipo, pini alam arjan abangke ok kevai kachejor arlosomar aphan a face reveal alo. Lake Karbi Anglong Women Justice Forum a president pensi alangli Facebook along alangtum bangkethom a face abangke reveal lo dei. Latum ke kechojor chot kali, latum abangke a agent thuan pinlo, latum bangkethom abangke. Lasi arnivang ta lason kedoubt dodo hedi, penang atum kachethan dodo. Lason ok kevai kachejor do tangho pu hedi. Neli ke bisas dunde he, kroi dunde. Ama enene bon pu hedi. Sitame non abangke angthek klangdaklo jo. Lasi bang atum kachethan than, ini ra room rent do chot chot ta iPhone chenam than thun puke lahai pen ini abangke dei. Athe rent house kedolo pulo tangte nangli matha dam tha dei. So-arlo si rent house kedo. Ansi iPhone chenam than pulo tangte isi manghu meme lake. Asakuri kedo pute lake kaprek alam. Seta asakuri ave si iPhone chenam than pulo tangte lake manghu meme. iPhone ador ke nangtum kadokave ta chinilo ke dei. Kelang ke asa ave thek baji ho dei. Ador ke ingnar ador. Anke isi isi a phone si 1 lakh, 2 lakh, 50, 60 kekom nailo. La-an ador aso a phone kechenam konat pen ma pu manghudun vong titi. Non angthek kelong thu abangke a-ok kevai si kachejor. Ai, ining arong ong dei. Ining arong thu meme ho, lahai alam karjulong pen ke. Kopi pusi ining arong ma pulote, hala pinso atum aphan abangke avarsai kemelo mati abangke. Halatum ke tangka dolote, hem kesang selo latum ke larvoi longpo pu ke mati. Jo lahai abangsi isi abangke ale chepedo-i. Hala so-arlo atum ta, pinso atum ta. Lasi non abangke angthek ke klangdaklo ke jonte. Lasi lahai ke ilitum aphan keme-o ke kali. Seta monit atum tangka maha keluk pen do ke dei. Kopisi klemlo ma. Ne society aphan kopisi aka effect kedolo ma. Parents atum aphan kopisi aka effect dolo ma, jo lahai abangke langle. Tangka si lang. Lasi room rent kedokok pen tangka kachepalong thek ke lake isi manghu meme. Rent house kedo pulo tangte achiklo jon vang room anam pi nangji. Lapen achiklo jon vang gas cylinder ta chethai nangji. Lapu kechoji kejunji dolang dei. Anke dak room tot lun pensi kopine asai choklem klepin pulote konat pen lo income kevangji dei. Ekdom iphu hingno dun rang rang titi kematha dun hedi. Ne abangke ekdom koson lo ili abangsi tension chibidun thek bang kosonsi room dochot dochot ta la-an aphu ador isu kachenam thek ma pupu. Non abangke angthek klang thulo kali. A-ot kedo jor akam pensi kekomai bon pu kali abangke. Ha pine jaghurai kedun apot apa dei. Jaghurai kedun ke lake dei. Lasi jaghurai kedun pen kelong atangka abangke meme. Lasi hala previous video along ta neli pu dei. Ajat asai along ta nangli keklem asai pen kelong adat. Adat le kom hek seta nangli keklem asai jongsi mesen pulote kecho kejun ke ning samjin. Lapen majok ta nang disturb dun abang avelo. Lapen nangli kelong adat asap ove seta nangli hem rit kachelang-i aphan dei amuilo do. Seta nangli keklem akam kehingno pen ajok nangli kelong atangka maha poisa ke dei nangli hojom unlo lahai ke. Non aso nangli ok kevai chejor chot pen nangli kelong atangka maha ke nangli kecho tame kaike nangchethok long choidong asonsi do. Athe nangli kaphere so do. Kaphere so do, kaike apor ta rat atum nephan nangchinide na, parents atum nephan nangchinide na, mo arnisi social media along klangdak na. Non ke angthek ke theklong lake dei. Non ke joidong lo. Kaike joidong apot non abangke nangching-ok nangpo. Kalima. Non ke social media along klangrok lo. Kaike ke kachepatu, kachepatu. Athe lahai ke tovar lamsak ahormu kali mati dei. Delhi Bombay kali lahadak ke itum Karbi Anglong lo ke dei. A street binchong den ma dak si arjap ren po kam li. Lasi non abangke angthek klangdak lo. Lasi itum kahingno dak pen kekomai ason abangke itum ketia ta kahojom pu ke chipu nelo. Lake mo arnisi ma arnisi abangke klangdakpo, halaso ahutsi nangli chechinipo. Lapen isi kachiningri dun kangtung abangke lalo. Lason keklem abangphu bangphi atum aphan abangke sodak pen ingsai nangji, un-an sap nangpo, areng pa-oipok pa-oipok an nangji sap nangji latum aphan abangke. Athe latumsi families atum aphan, parents atum aphan, api apo aphan, society aphan phangno lo mati. Lasi lason atum aphan abangke langdingdedet nangji, mo mo ta abe doji. Lasi non ason son hedi alanglitum a-face social media along ka-reveal abangke mepiklo. Ake-ongdung atum abangke arloso atum aphan ekdom pinpik an ho, a-face abang reveal avedet titi. Lasi halason abang kehingno. Pinso arlo aphan ta kehingno dak amonit ason abangke a-face abang reveal nangji kaita social media along. Ante rat atum ta chinipo labangso pinso a-ot koson ma, labangso arloso a-ot koson ma. Kehingno dak abangphu bangphi aphan ke itum kebinji, itum kepatuji, itum alanglitum aphan keraidunji, itum adorkar ave. Athe alanglitum si kachuri akam, lasi social media along rat chetai along kacheklang ta alangtum abang aphan abangke patu nangne. Lalo. Lasi non abangke chonghong ding lonang, alanglitum aphan kangsaiji, kosonson abirta tong nanglongji ne itum kadokave ta chonghong ding an avelo ke hedi te. Non ke hala parents atum ta kasiksakdunlo alam abangke. Jo. Lasi lahenlo don atum pini alam arjan abangke dei.